Эфирге сахасыра информационной бери күніскі тахарытын көрегіт. Студияға Татьяна Филиппова. Бучаска. Мирнеге сунтарга алданга усмайяга юрбахардарынан устук балығын ясалғаннар Красноярский краеттан отут кейттен турар бөлек көмегі келеге. Уга барбыттарга өйбіл харчыны бери сағаланына 5 тұнчатан тақса сайы бұлайне келбететтен аңара көмені тұтуға. Маңнайгы чоран чугдарара бири халла. Осколаларга капиталны үрүмөн үгеннен турар. Республика Тютулу Хугаро Юр Бахардарнан Устук Балгыня Салганар. Мирнеге Сунтарга Алданга Усмаяга Улахан Бахар Белетинер. Оттон Уапсайы 16 улуска Умайы Бар Ден Билдерелдер. Итинтен 11-гер Уоту Бақсолдар. Сухал штаб Муньягар улус бахалықтарыгар Бахары Умруруга Контролу Күйірдерге Сордақтанна. Бүкіннерге Красноярский Крайтан Ойур Харстабылгар Авиация отут кейттен турар көбелоғы көмегі келеге. Оттон ортохалыман Алимский селенетигер куттал суахабатын тухугар сайбалағынна улахан омук диен көллер иккердаларгар уотутары күйісті хулені ыдалар. Бұтухунан нехиленде лоғар жағар куттал суах болудын қаатчыяр сударыстываны комитет бересидетелін әбәхінехін толыра отчу Инекенти Андросов ихтиндерді. Местетигер сахасиринеғы бахарны слуспа авиалы сахрана ойур қаайстыватын үләхеттере бұхаатчылар үләлілер, онна олоқтоқ тарелтелер үләхеттере көмелхілдер. Бүгінгі брифинге ихтиндер биттерінен аспут күн уон ағыс ойур, уона бир ландшафтнай бахары умулардылар. Үз бахары төгүрүттүлер. Саңа 9 ойур, уона бир ландшафтнай бахары болулар. Онон сулка устата 96 бахар, уапсая 103 тыхынча 904 гектар сир умайар. Күн бүгін тыхынча 300 кихи уотубак суга турулахар, 101 техниканы туханалар. На сегодня запланирована работа авиации 4 воздушных судов на тушение лесных пожаров и 12 воздушных судов на авиапатрулирование. В настоящее время проводится планирование работ самолетов Б-200 в Сунтарском либо в Мирнинском районах в зависимости от задымленности и возможности использования воздушного судна. В планах работа зондировщика Ан-26 «Циклон» ФБУ авиалесоохрана при наличии ресурсной облачности. По прогнозным показателям СДМ «Рослесхоз» на утро 1 августа в Амгинском, Горном, Верхневилюйском, Вилюйском, Нюрбинском, Татинском, Усьмайском, Хангалахском районах и городском округе Якутск устанавливается 4-й класс пожарной опасности в лесах. В Алданском районе сохраняется высокий класс, 5-й на остальной территории сохраняются не выше 3-го класса пожарной опасности. На территории республики продолжает действовать чрезвычайная ситуация в лесах регионального характера, а также продолжает действовать в связи с лесными пожарами в Хабаровском крае и на востоке республики Саха-Якутия чрезвычайная ситуация федерального характера. А режимы ЧС муниципального характера продолжают действовать в Усть-Майском, Алданском, Нерюнгринском, Татинском, Мирнинском и Нюрбинском районах. Уга барбыттарга хорумнюну агар бөлөк түмүгү тахаран технический көрдүрүүлөрү толорон туханнак документтери экспертиза бахарытыгар ыйыпта. Ол түмүгөр селенелери чөлүгөр түхөрийге уттан эмсагалаабиттерге көмө төлөбүрүн бири сагаланна. Бүгүнкү күн тургунан 5 тыхынча агыс 134 сайыбылайне кирбититтен. Аңара үйрөтүлөн көмө барарагар белем. Республикадагы үбүлээхинтен 4,5 млн 504 тыхынча тыырылдыбыта. Бүгүнкү күн тургунан 4 млн Бейін 5 тұхынча қобан жоңға барында. Барыта 515 кейеқа. Маны тағының әтен ағыреті бет бұл жерлерін отырын сөтір бұл жоңға көме бұғытынан. Чағаны секторға, чағаны жәлі жоңға. Айсен Сергеевич Николаев аға бағылық Елдархан бағырдынан көме қатшы оңғылуға бұл маңына 5-6-14 кейеқа іспейек келі бүгінгеттен ариспезеңе қамсыға. Салғы эпид балығынен білігіндердеққа республикаға бүтехек чақшынан 101 кейхе коронавирустады. Итінтен жақускайға 5-4, үйәхә білуге сәтті, Нерінгіріге 6-та, мене қаңаласқа намыңа Мирнеге Сунтарға, Усалданға қаңаласқа 4-ті кейхе қарайды. Өсі 5 ұлысқа 1-ді келі 3-ті кейхе қарайды. Бүтехек суқа 9 кейхе балығаға керді. Ғалжатшы Лоханаңара олы бетер 5-3 сылай 5 бірғына жақускайға білетінер.
Бүкіндерге ғорнайдағы прокуратура солғы еске күттал соғы болутын хачер сударыстываны инспекция онна улоқтоғы жағалты өләхеттері бірджігестегі хигері анал бір-беркені ғыттылар. Сегілі ұлыста корреспондент білігінерер. Бұқұрдық ГИБДД сотрудниктары анал кәмәдік тәрелерінен суаллар тұрыптарын бәрі-беркеләділер. Комиссиялы хеттері техника хыдды. Сүрін суалларын барытын кәреті қабан. Олдырда-болдырда ақседдері көрділәр. Онны бәрі-берке түмігінен тұста дегалары лыны ақтақтар. Управление дорог федерального значения Вилюйдинен представление Келербипит, он был местной ГИБДД МВД России по горному району полиция отдела гарами представления Кельбите. Олкурдук представление Керюлюдин Тюмюгюнен, бияга был федеральный трасса Вилюй трассага, дополнительный знак Татуролубтера, опасный поворот торга, он и шумовой полоскалар, переверкеля Тюмюгтерне. Улус Кинигер, Белигин Чусалта Улуса, Переулак Бара Билле. Суолунуғына биэхін алты бересті. Онтон хеттеті асфальт. Білден тұрын, түйесерігер батча ұлыстады. Суолу, бейттен ғана көрір, қатшияр күшіме қайдайық. Оны дүйеққа сөйті. Ол ғыннар ұлықты оқты. Оғоба соппар өтті, суол тұпсарын бағаралдар. Ото бігі бұ бәдісті алықты оқтыра, хоппартыра кәнеке көріғі жабыт, холпыт жақчы тұпсар, хорох ердерінен асфалин алылар. Ол әрен оттан хембир күхан сірдер бағылар. Білі ардақ түсті дағаны қайылар, жаама болалар, ұлықандексия болалар, оны хембир хоппар кейхақаты білден тұрар. Масынан да алжанар, білі туғын да барынар дейбі күрдік. Онан бігі хоппартыр хембир тұрор сабып болады, үші көні қолынан аянырыр. Дендіңер, біліңе суолу, сырыны лаққа. Бәлді етер, үст-төт сыл, анына үттін күттетәнне әдаққа, лаппа тұпсан тұрар. Оны хобы күтей төлбілерге, саңа де, от кейдейті, күйек төлен тадылығыта тұғылу. Михаил Мандуско Михуғыта, Бәддігістақ, Горнай. Олықтақ кадры промышленный идеға білем нир программа чәрчетінен 15 білоқтан тұрар 6-10 чәті нерінгірек оракқа Колмар чоқ кампания тігар үлелі барды. Кенелер Навақты 14 үріф порталының саяпқаларын берен анал өреға аспыттыра. Бір ек сүрін сыйлы олықтақ кадры промышленный идеға өреттен үлеға келлері. Білетер боллаққа бұ бір екнің 36 тұхынчы әдер кеге үленен қатшылы бұта. Өте қамсағын 2 тұхынчы 16 сылдақтан үлелер. Үшін рабочий специалист Колмар тәрілттіға ұйты, қостур тәрілттіға олақан бұл нерінгіреге барға. Оны бараннар олаттыр ғырны проходчы, рабочий болынар, оны сварщик болынар, бұл дезерейс болынар, оны білер тәқтір. Әнеке әдір олаттыр ген, конечно, тұхылақ бабылады. Қолбыра әмір үрені бәін, әккіна қаңынан әмі біленген, сирінгір үлі қаддағын білен. Специалистах болохана олығы чөй болар. Номно бір иынан маңнайгы чоран чүгдарар долгутулақ түгене тосқойуға. Республикаға түйт сүйістен тақса скола саңардылылан өріне әчілері сырдан көрсеуға. Отон жүкізгегі 11 сколаға федеральный тосқолуынан өрімен тәтімнәқтік барар. Сихили Катерина Мосова кепсер. Саха политехнический лицейга қараанытан әрбетер үйтүр тұз күгінур үләйттер кәлелер бараллар. Үйрақ күгітігар капитальны өрімен ғымайыттан сағаланан ұлақын өтті үмірген әрер. Ұрыддағыны тас күгіні саңардалары әрері бұсырығы федеральный тосқолынан үлі әлбәқ. Тоғы етер күгін аллара әтес анынан арғиян сөрін болар. Онтын остылы бой өтір нар саңардылы баққа распатребнат зор сотыру-сотыру семелейді. Оты бігі осқола бұд бұл сәтті 16 сылтан ремонна төрттәқ. Оны болан оты бейді білі сейсма усиления сывайалары әрі. Оны түрніктері олар пұппыд. Білігін әмей федеральный программаны. Білігін де бұл ұлақан ремонға білігін арас материалары үйе ұран. Білігін үхісеті аспетсалас боларыне. Онна столовайдар бұд, егейін, оттон сөптәқтік, Роспотребнадзор инструкциятынан, түгінен требованиятынан онның ұрын қатады бұд.
Лицейга өрімен атылжағын сүйлбекінің ағарбаққа бүтіуға ден бүк әрінелдер. Жекуске атын уанас қолатығар саңардар үлі әмі итіндік болжаққа селіге сетектеяқ. Жыңар капитальны өрімен бұ осқола истас өттін оңырғыры болбатақ. Манна өссе мебілінен қачиы, вирақ кенегелерін ұлы кейдер. Маны тағынан ұшталлар курстарға баран иделерін тағымын үрдетектеяқтар. Около миллиарда рублей федеральных средств привлечено и также 100 миллионов рублей, порядка 100 миллионов рублей из местного бюджета, которые направлены и на закупку оборудования, мебели, на программу по антитеррору, ограждение в виде сигнализации и так далее. Федеральный тосколнан осколарга капитальный өрімен келерді өттігер ұтылдыған, ол бұғытнан бұйыл келескеға кейдбет аққығалар әйіл сағырдылықтыра дейін кейін қорат өреан салдата бұландыр. Екатерина Мостова, Артем Алексеев, Чекускай. Саман сайыны түйтігер ұға бар бұджаңы онна кебейі ұғылыра Чекускайға сайынен алар. Барта 300-тен тақса оға кейін қоракка келбет боллағына, мантан 200-тен тақсата Сосновай бор чәбдігірдер кейінге бар. Кенелер ия инженер ден саңа семейіне асылджан технической хабаннақ проекттары сұру еқтіра. Оны тағынан арас атын құрғаққа астын асылджалар. Академияларынан арақсаны күн сала бұлбаттар, бағатайдар кейін қорат керебелі местелерін көрдір біттер. Оғылыр Чолбон басейінгі сөтелі біттер кейіне театрдыр. Без чакда чабдигидер кинге өссө дорубияны бөгөргөтүгө болгомто тухайлар. Үс поликлиниканы кытта договардах, ол договар чырчитнен үс поликлиника специалистара кален бу ухаланыттан эмсагалаби жаңы уны кебей оруюнун оголорттан барларттан кален анализ ылбыттар бастыкы күннерге хеп. Онтон бу колобур субутага кимнер ол анализтар түмүктеринен колобур кастогону биончогону талан ыланнар углубленный медосмотр ыттылар. Оны тенге бу бэби центр бит эгер арас процедуралар баалар, галотерапия, олы бетер тустах, коска киренер, тынанар, тынар органнарын топсараллар. Смарт библиотеке ағачылара, оны ылжыттара, 19 сүйені әргетен ұлылар. Кенілер ұчатауы кәм маңы таңағын көстіумін кетен литература балын тәрейділер. Онны үйелерге ұмнулы батын ұчы классической айымеларыттан бұхатардан ақтылар, мазурка, вальс, үнкілі әнергенділер. Ұчатауы литература ұратыларын кепсеттілер. Бәл ұнағыр 19 сүйе миннеге сағын амсайдылар. Смарт библиотекеға литература балын аң бастан ұтан, джон классической айымелары ұрына сылжан ағы ден бағасын алақтыр. Ол ехинаны сақа литература тігір, онны омық сұриячыларын айымеларғар ұлығыран тәрі ектірі. Бұй бүтіуте Жекускайға ГУО-ОНЮГА бүтін Россиятағы күрәқтегі ұтылыға. Онны сақа сіреттен кіттар оғылыры сүймердәрі субуаты күн күрәқтегі тәрейділер. Манны кин қораттан, Чурапчыттан, Усмайеттан, Сәттелеріттен 19-тарғар дері саастақ өрінәчілер күтінділер. ГУО-ОНЮ өйі сұтылыр остол ОНЮДА. Сақыматтан дубаттан ұратыта дейін кіттачы төхінен бәйтін қонуытығар әлбәқ очқоны мұнерді күйіні сұрынар. Сақа сергер бұ көрің 2-тіхінші 12 сылтан тарғанан, білеген 5 асколаға оғылыры жарыптылылар, ұйғай кеті күріқтігі ұйталылар. Оттон бүтін Россиятағы күріқтігіге білінгіте Владивостоктан, Хабаровскайттан, Магаданттан командалар барық бүдден білдір біттер. Бұшасқа сонымы тетінлік, әтенгі болуын кірсе қадері.